Алийланы Шахарбий. Апалистанны тарыгъыулары. Сиз къалай эсегиз да билмейме, мен а ахырсы хоншуларымдан бек инджилиб джашайма. Артыкъсыз да Ариуджан деб бир барды да, джаны табсыз джеринден чыгъарыкъ, керти айтама, тоба. Аты Ариуджан болгъанлыкъгъа, кеси бек сылыкъ, эриши джанланы бири болгъандан кёбле хапарсыздыла элибизде. Башына оноусуз биреуню оноуун этер дегенлей, бизге оноу этгенден озмай къалды, джашауу къаты бла озарыкъ, керти айтама, тоба. Манга джан аурутуб, манга эзилиб тебресе, башын эки джанына атыб, ахырсы ёзге этмейин, башын уу джыланны башын эзгенча эзерим келеди. Джылан къабыны боллукъ къахмени, керти айтама, тоба. Ах, Апалистан, дейди, манга айтады. Санга джаным асыры ауругъандан джюрек джауум бошалыб барады. Уоу, Ариуджан, къарын джауунг бла тил джауунг эсен болсунла ансы, джюрек джауунг ючюн а джанынгы нек къыйнайса? Ол мен билген тилинг бла къарнынг сау болсала, джюрегинге да аланы джауларындан бир юлюш джетер. Къарнынг бла тилинг а мени сартын не заманда да абызырарла деб айталмайма. Муну барын да мен айтама тили тутулуб, къарны джарыллыкъгъа, керти айтама, тоба. Алай болса да, нек къыйналады мени ючюн аллай бир деб соругъуз. Айтайым. Сени, дейди Ариуджан. Атын айтсам, джалан этиме макъа тийгенча болама, этим макъалашарыкъ, керти айтама, тоба. Сени, дейди, эринг сенден, манга айтханлыгъыды, бошаргъа айланады. Аракъы ичеди, кеч келеди, къайдам, не айтады, не къояды, осу, босу, тудобою, судобою, ай джазыкъ, ай хариб. Ол да мени эриме сёз табады. Эшек къадыргъа эшек дегенлей этеди, насыбсыз джан. Иче эсе уа, сени хурджунунгамы узалады? Сени атангы-анангымы тойдурады? Не эте эсе да, манга этеди, ол эр кишиди, эр киши. Ансы сенде да барды бир зат, эр аты болгъанлыкъгъа, эски шляпасындан сора джугъу да къалмагъанды джарлы джанына. Джортчу-чапчы болуб, юй джумушчунг болуб турады. Бойну асыры ингичгеден харибни, джели ийилгенлей резин гинджича, баш токъмагъын кёлтюралмай, ары-бери дженг айланады. Тобукълары ийиле, кёнчеги салыныб, кеси аллына нелени эсе да мурулдай, суу агъачча аллына бюгюлюб, эки челекни алыб суугъа тебресе, джазыкъсыннгандан джетиб челегин алыб, башына къаплаб, уруб тигилтиб къоярым келеди. Андан сора эр кишилигинг къалмагъан эсе деб, керти айтама, тоба. Тиширыуну тюбюне тюшген эр киши, ол эр кишимиди? Аллахым айыб этмесин ансы. Бу хариб ары-бери чабыб, Ариуджан да, атын айтмазма дейме да, аты эшек боллукъ, керти айтама, тоба. Не эсе да, эр кибиги ары-бери чабыучу, кеси да сабий табыучу. Болгъу эди да, аланы табханны да бир уллу аламатха санайды. Мени сартын, керек болса, хар джыл сайын табыб барыргъа къолумдан келликди. Алай а, аланы джоппу-джоппу табхандан хайыр кёрмейме. Эки джашым барды да, ала хулиган болуб барадыла. Къызым эсе ол орамгъа асыры кёб къарай башлагъанды, тар джинса кёнчегин кийиб. Аланы ызларындан тууарыкъла, иги боллукъларын билсем, энтда табар эдим. Не келсин, гарантия бек азды, таб джокъну орнунда десем да боллукъду. Энди кертисин айтсам, меникиле хар кимникиледен аман тюлдюле. Алай а мен телиден туура сёз деген адамладанма да, аны бла айтама сизге. Аны барын да сандырагъаным, ол джер къабарыкъны, керти айтама, тоба, къозлай билеме деб, башына сый тартханы ючюн айтханлыгъымды. Аллах, Аллах, сенден сора къозлай билгенми барды дегин. Алай эте келгенди да къыз, тюнене уа тамам ётдюргенди джибегими, ётю бузуллукъ ёре баш, керти айтама, тоба. Сенича болсам, дейди, Адей улуну, эриме айтады, ол ичиучюлени багъыучу больницагъа ашырыр эдим, дейди. Алаймы айтды, мен да артымы аллыма салмадым да, келмей къойдум. Адей улуну, дедим. Бир джары да ашырырлай кереклиси джокъду, дедим. Ол джарлы джанны эр кибигинг айтханлыгъымды. Дизентериядан инджилген сыфатха джыйгъанса, аузундан сёзю чыкъмайын, арбазынгда айланыб турурлай этгенсе. Юйден чыкъ да баугъа кир, баудан чыкъ да подвалгъа кир, андан чыкъ да аякъ джолгъа бар, андан да ишин бошар-бошамазлай, сени тауушунгу эшит да, чартла да, чыкъ да суугъа чаб. Ходжаны эшегича чарсха барыб тургъан болмаса, арбазынг бла сени тёгерегингде олтуруб солууун алыргъа да мадары джокъду. Ол огъай эсенг, насыбсызны. Танг джарыр-джарымаз, табсыз джерине шибижи джагъыб иймей эсенг муну, керти айтама, тоба. Харибни баш джанындан бошагъанса, дедим. Ашырыугъа джетсек, сен ашыгъыргъа керексе, ол дурдомму дейдиле, не дейдиле, къайдам, ол больницагъа. Кёз кёре тургъанлай, адамны эр кишилигин сыпдырыб алыб, чепкен тюбюнге бысдырдынг, дедим да, къутурдум юсюне. Хыйла ышармыш кёзлери гулмакъ-гулмакъ бурулдула, сора къарны буруб, сокъур ичегиси тутарыкъны, керти айтама, тоба. Адей улуну уа, дедим дагъыда, не хатасы барды, дедим. Иче эсе уа, эр кишиле этгенни этеди, дедим. Ол да кеси аллына ичмейди, дедим. Танышы, тенги, тамадасы бла ичеди. Аныча знакомствосу, блаты, сваты бар эсе, биле болурса эринги, дедим. Дауур эте эсе да, ол да эр кишини ишиди, дедим. Эр киши дауур да этер, къол да жетдирир, сауут-саба да сындырыр, керек болса, тап къатынын да къояр, къатын да алыр. Ол затла ата-бабаларыбыздан келген затладыла. Аны ючюн эр кишиге айып да, грушка да этмезге керекди, тиширыу. Сени эринги, дедим. Не накъырдасын, не кюлкюсюн, не жырын, не тепсегенин эслемегенме сени таныгъанлы, дедим. Адей улу уа, дедим, дауур этерини аллы бла неда андан сора жырламай, тепсемей хазна къоймайды, дедим. Аны «Аракъыса, аракъы» деген жырын кесинг окъуна ненча кере эшитгенсе. Алайды да, ариу жанчыкъ, мени ючюн чырт да волноваться этме, мени къыйналгъан жерим жокъду, дедим да, ашхы жардым жюрегин, жарыла-чачыла айланныкъны керти айтама, тоба. Ол кюнмюд, бюгюнмюд, андан сора манга сёз да айтсанг а, ариу Адей улу эсирип, хуна жанында тёнгереп да турсун. Ах, арт кёзюуде уа аман кюн келлик, керти айтама, тоба, бу жол Адей улугъа айтама. Асыры кёп тёнгерерге къалгъанды да, тап энди ашырыргъа да огъай демей эдим ол больницаларына. Ай, аны манга жетдирген къыйынлыкъларын ариу жан бла Аллах болмаса, киши да билмейди. Айыбымы тышына чыгъарыргъа мадарым болмай турама ансы. Сизге айтхан болмаса, ариу жаннга ёлюп да айтамам ол затны, эри мени эримлей боллукъгъа, керти айтама, тоба.